Che uno sbaglia, uno gli dice non si ha. Una foto, dico io. Qua non c'avemo gnente, come la mettere via, ragazzi. Che bella palla. Dai, oh, passata. Bravo! Dai, no, mette al centro. Ecco, vedi, guarda, ecco. Vedi. Hai visto? Hai visto? Eccolo. E andiamo. Bello! A tera no se gioca, eh?